السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا أصحاب الفضيلة، sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ketua Dewan Syuro NU Ranting Koel, Sayyidil Mukarram Kiai Haji Muhammad Syamsul Arifin, tor jhughân sadhâjâ pengurus Syuriyah NU Ranting Koel, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Kiai Haji Hilal Furqon sareng sadhâjâ pengurus Tanfidiyah. Ta' leppa jhughân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Bapak Hermanto sakeluarga selaku sahibul bait sè ampon sudi menyiapkan tempat, hidangan, sambutan, bân lain-lainèpon sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâna. Sè partama, atas nama pengurus NU Ranting Koel, bhâdhân kaulâ mator kaso'on dâ' para ajunan sadhâjâ, utamaèpon dâ' ka sahibul bait, Bapak Hermanto sakeluarga. Semoga Allah sè aparènga bâlessan sè langkong samporna dâ' para ajunan sadhâjâ. Diiringi doa, jazakumullah ahsanal jaza. Para rabu sadhâjâ sè abdhina molja'aghi, è dhâlem kasempadhân mangkèn, è dhâlem sambutan ka'dinto untuk malem mangkèn ka'dinto, sementara sobung ponapa sè parlo èatorraghi sè berkaitan kalabân keadaan organisasi. Hanya saja bhâdhân kaulâ merasa bhunga, syukur alhamdulillah atas perkembangan keuangan yang secara halal kita proyek, kita gunakan dalam akad bagi hasil kalabân beberapa peminjam atau nasabah. Mator kaso'on atas sadhâjâ kerjasama para pengurus, terutama kepada bendahara Bapak Hasan. Moga-moga ka'dinto èparèngana dhâddhi dana sè barokah, bisa menambah kaangghuy pengembangan organisasi NU Ranting Koel dan bisa bermanfaat bagi masyarakat luas. Amin, Allahumma amin. Sè palèng bingkèng tantoèpon sopajâ kegiatan Lailatul Ijtima ka'dinto bisa nambâi èlmo dâ' abdhina sareng ajunan ngèrèng bersama kita ngolatè dhimèn èssèna kètab sè èserrat sareng Hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari, èngghi ka'dinto kètab At-Tibyan, sè ka'dimma è dhâlem At-Tibyan ka'dinto bâdâ sala sèttong bab sè ajudul Muqaddimatu Qanunil Asasi li Jam'iyyati Nahdlatil Ulama, sè artèèpon pengantar atau pengantar dasar, pengantar AD/ART saka'dinto, pengantar undang-undang atau pengantar aturan dari perkumpulan Nahdlatil Ulama. Sè ka'dimma è dhâlem muqaddimah qanun ka'dinto bâdâ sekitar 33 ayat bân hadis sè laèn bân makalah-makalah sè laèn. Sè ka'dimma malem mangkèn ka'dinto giliran pangajiân è tempat ka'dinto dâpa' dâ' ka ayat èngghi ka'dinto surat Al-Isra ayat 36. Dhâddhi, Muassis Hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari ka'dinto meletakkan di antara dasar-dasar dari NU ka'dinto, èngghi ka'dinto surat Al-Isra ayat 36. Èto para rabu sami moja. Ka'dinto saè kaangghuy kaandi' kètab ka'dinto. Dhimèn dân kaulâ mellèna dâ' ka Jombang, dâ' ka Pondhuk Darul Ulum Jombang, sè ajunan di antarana alèngghi dhimèn, ka'issa' bâdâ pondhugghâ. Èngghi kètab ka'dinto sè ngangkit Kiai Hasyim Asy'ari, coma dibukukan, dirampungkan, dijilid menjadi satu dari 15 kitab ka'dinto sareng cucu beliau, kompoyya beliau, ka'dinto Kiai Haji Isom Hadik, mon ta' kalèro asmana. Mon dhimèn dân kaulâ ka'dinto ghi' arghâ 125. Dân kaulâ ngobângaghi kèyaè è panggung ka'dinto kaduwâ, la ampon 150. Pas ri'-bâri'na ka'dinto, alè' dân kaulâ è Tolabâng, alumni dari Darul Ulum ka'dinto, mellè, ka'dinto ampon diterjemah. Tetapi tolèsan ca'arep ghi' bâdâ. Dhâddhi pas dhâddhi duwâ' jilid samangkèn. Bân ka'dinto arghâna ampon larang. Duwâ' jilid, sajilid ka'dinto Mon ta' kalèro, lebbi 200-an ka'dinto ampon samangkèn ka'dinto para rabu. Alhamdulillah, dân kaulâ èparèngè andi'. Dhimèn, dân kaulâ ghi' ta' dhâddhi pengurus NU, ka'dinto sè andi'. Atas ponapa nyamana silaturahim dân kaulâ dâ' Kè Rosi, Kè Fathur Rozi almarhum, Kè Fathur Rozi Klidhighân ka'dinto ngaghungè dâri pottrana sè asmana Lora Mif ka'dinto, Lora Mif asmana ka'dinto. La ka'dinto mondhuk è Darul Ulum Jombang pas abhâkta kètab ka'dinto. Sehingga dân kaulâ èbu-dhâbuin sareng Kè Rosi, ca'èpon Kè Rosi saè, saè mon ngobâna, saè ka'dinto cè' saèna ca'èpon Kè Rosi. Alhamdulillah, dân kaulâ èparèngè ngandi' ka'dinto bân dân kaulâ mendalami, memahami, tetapi ka'dinto para rabu, mon akadhiyâ mokoddimah konon sè berkaitan kalabân ayat, termasuk hadis, ka'dinto kodhu dirujuk dâ' ka kitab-kitab sè laèn. Dhâddhi, dân kaulâ ta' bângal nerrangngaghi ayat ka'dinto, karna ta' kèngèng. Orèng nerrangngaghi ayat ngangghuy akalla dhibi' ka'dinto, itu kan disarang Rasulullah. "Man qala fil Qur'an bi ra'yihi fa ashaba faqad akhta'a." Nèka bi ra'yihi. Tapè Qur'an ka'dinto ètafsir bi' ulama dâri Qur'an, Qur'an ka'dinto ètafsir bi' ulama dâri hadis. Bân saterrossa, bân saterrossa, èkiyas, bân laèn-laèn, bân laèn-laèn. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ ngala' sè dâri ulama, kaangghuy bisa nerrangngaghi Al-Qur'an ka'dinto, usaha nyongngo' è dâlem karyana ulama. Di antara sè èrujuk bi' dân kaulâ sè malolo èghâbây bahan menyampaikan ayat-ayat ka'dinto, èngghi ka'dinto Hasyiatus Shawi ala Tafsiril Jalalain. Dhâddhi, hasyiyana atau keteranganna Imam As-Sawi. Imam As-Sawi ka'dinto Imam Ahmad bin Muhammad As-Sawi, awal abad 20 di Mesir, ka'dinto yang dimusuhi oleh kelompok Wahabi Salafi karena tafsir-tafsirnya ka'dinto mengungkapkan kekejaman, kekejaman, keburukan, dan sesatnya pemikiran Wahabi Salafi. Dhâddhi, dalam tafsir Hasyiatus Sawi ka'dinto rèken tafsir pon. Ka'dinto bâdâ surat Fatir ayat 7 sohô 8. Ka'dinto bâdâ kalimat saka'dinto, "Wa hum firqatun bi ahlil Hijaz, yuqalu lahum al-Wahhabiyah, wa hum yahsabuna annahum ala syai'in, ala innahum humul kadzibun." Ka'dinto èbuwâng bi' orèng Wahabi Salafi. Sehingga neng kètab dân kaulâ sè mellè è Mekkasân ka'dinto termasuk sobung, dân kaulâ akhirnya nyarè ka daerah bernama Halabi di Mesir. Alhamdulillah, dân kaulâ ka'dinto èparèngè andi' sè asli, sè ta' ghi' bâ-obâ bi' Wahabi Salafi. Dhâddhi, dân kaulâ andi' buktè menurut seorang ulama bahwa Wahabi ka'dinto berbahaya di Indonesia. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca' Wahabi ta' bahaya, mon ngoca' ka ghulâ, ta' bisa. Orang bicara itu tidak bisa asal-asalan, bukan apa kata saya orang bicara itu kalau ilmu. Tetapi rujukannya apa, kitabnya apa, ulamanya apa. Kalau saya ditanya, "Mana kitab Anda?" Ghulâ siap. "Siapa ulama Anda?" Ghulâ siap. Tetapi kalau orang mau menyoal tentang presentasi ghulâ di pengajian-pengajian, "Mana dalil Anda bahwa Wahabi Salafi itu fitnah?" Nah, siap ghulâ para rabu sami moja. Ka'dinto kètab ghulâ. Ghulâ bânnè rèng soghi. Ghulâ mellè kètab nèka ka Mesir ngabi' 2.600.000 bân ongkirra. Wah, para rabu, mon nèka beli roko', nèka ta' buwâ' saamper. Tapè pas roko' èparèngè ghi' andi' bi' Allah, makè pèssè èkabelli kètab. Ollèna pangajiân ghi' bisa èkabelli roko'. Abâli ternyata. La'-mala' lebbi dâri roko'. Kènten ghulâ bânnè kèng nyarè panèka. Ya, parkara èberri' ta' menolak. Karna sè èsarè ghulâ nèka barokah, parkara èberri' lebbi dâri barokah, ta' ponapa. Ini kècè' rekam mon nga' nèka todus. Nèka makè ongghuwân, ghulâ kèng todus makè ongghuwân nèka. Punten. La ka'dinto para rabu sami molja, Al-Isra 36 ka'dinto, ka'dinto ayatta saka'dinto, "Wa la taqfu ma laisa laka bihi ilm. Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Nèka surat Al-Isra karo para' dâpa'a ka Al-Kahfi karo. Al-Isra nèka ayat surat terakhir dari tafsirnya As-Suyuti. Mon nèka ka Al-Kahfi, nèka pon Al-Mahallina. Al-Mahalli ka'dinto dâri Al-Kahfi sampè' An-Nas. Sedangkan Fatihah nèka èkaduwâin sareng Al-Mahalli. Belum tuntas wafat, datanglah ulama lain, As-Suyuti melanjutkan dengan skema pemikiran yang sama, nèka hebatnya. Sehingga èkoca' Jalalain. Dari Fatihah ka Al-Isra, nèka sè ngodâ'ân Imam As-Suyuti. Sehingga terbentuklah, lahirlah kitab Tafsirul Jalalain. È ka'imma pondok yang tidak mengaji Jalalain, ngajhi kabbhi. Dân kaulâ è Bhâthèn ngajhi ka Kè Hamid. Kèyaè-kèyaè ka'ènto sè è Tabata ngajhi ka Kè Tabata, sè è Banyuanyar ngajhi Banyuanyar. È Mesir samè nèng Yaman nèka. Jalalain. Jalalain sadhunnya. Lah ka'ènto è Mesir, è Mesir ka'ènto bâdâ ulama, asmana Ahmad bin Muhammad As-Sawi. Ka'ènto yang menyaksikan kekejaman Wahabi Salafi, sehingga dari Jalalainnya Al-Mahalli As-Suyuti, beliau memberikan hasyiah. Jadi, keterangan terhadap tafsir, èkoca' hasyiah. Hasyiatus Sawi ala tafsir. Lah, è dâlem hasyiah ka'ènto, As-Sawi menerangkan wala taqfu ka'ènto, Al-Isra 36 ka'ènto, hanya pada kata wala taqfu. Sè laèn ka'ènto ampon, silakan mengikuti kalimatnya. Apa wala taqfu? Manabi Imam As-Sawi ka'ènto adhâbu, "Wala tattabi' ma laisa laka bihi ilm." Jhâ' atoro' emba'an dâ' ka bhârâng sè emba'an ta' tao. Karna kopèngnga bâ'ân, matana bâ'ân, atèna bâ'ân rèya ghu'-lagghu' dipertanggungjawabkan kabbhi è ajunanna Allah, ditanya apa sè èjhelling, apa sè èkèdingngaghi, apa sè èkarettek atèna bâ'ân. Mangkana, mata harus dipandu ilmu, nèka maksudnya. Lah kan Kè Hasyim nyabâ' ayat nèka, ma'lè orèng NU nèka enga' kaangghuy nyarè èlmo. Paling tidak, anak-anak kita, anak-anaknya orang NU itu harus mondok. Kalau mau jadi pengurus NU sebenarnya nèka kodhu maso' ka essèna èlmona NU nèka enga' napa. Sè bi' Kè Hasyim èajhârraghi ka ghulâ bân empèyan. Kaangghuy napa Kè Hasyim nèka abhânto NU? Nèka para rabu. Bukan sekadar perkumpulan, tapi perkumpulan sè didasari Al-Qur'an dan hadis, dan seterusnya, dan seterusnya. Para rabu, dhâddhi nèka padâ bân ghulâ bân empèyan èdidik èburuk bi' Kè Hasyim, sènga' orèng NU jhâ' alako bân-saroban, sakabbhiyânna rèya bâdâ èlmona. Ngala' wudu dâ' remma sè sah. Abhâjâng dâ' remma sè bhendher, maca Qur'an dâ' remma sè bhendher, nèka pakon tao èlmona bi' Kè Hasyim. Karna kabbhi rè ètanya'aghi, molaè dâri sè èkèdhing bâ'ân, ngèdhingngaghi èkaangghuy apa, kopèngnga bâ'ân neng alam dhunnya èangghuy kaangghuy apa, èberri' pangèdhingan bi' Allah èangghuy kaangghuy apa, ghu'-lagghu' ètanya'aghi kabbhi, arapa bâ'ân ma' ngèdhingngaghi rowa? Iyâ, bâlessana bâ'ân sè ngèdhingngaghi arèya kopèng. Mata, mata nèka disoal juga, mas'ula, ca'na Allah neng Qur'an. Was sam'a wal basara. Inna sam'a wal basara. Basar, mata rèya mas'ula, ètanya'aghi ghu'-lagghu'. Arapa matana bâ'ân è bâkto rèya ma' èangghuy kaangghuy rèya? Iyâ, bâlessana ghânjhârânna matana bâ'ân sè bâkto rowa bi' bâ'ân èangghuy kaangghuy arèya. Kabbhi panèka para rabu. Termasuk fuad. Inna sam'a wal basara wal fuad. Fuad nèka napa para rabu? Fuad nèka rèken atè sapanèka. Fuad nèka atè para rabu. Atè. Tapè fuad nèka atè, fuad nèka mon bhendher nèka orèng bhâghus. Mon fuadda nèka bhendher. Dhâddhi kennengnganna ihsan nèka bâdâ è dâlem fuad. Bânnè la ihsan nèka. Bânnè fuad, fuadi bânnè. Tapè atèna ghulâ bân empèyan nèka èkoca' fuad. Essèna kabhâghusân. Orèng mon bhâghus, fuadda berarti bhâghus. Sapanèka para rabu sè molja. Fuad nèka salah satu lapisan dalam jiwa kaulâ bân ajunan. Karna bâdânna manossa nèka molaè di bulun palèng, molaè di bun lowar, molaè di palèng lowar nèka alapis lèma'. Nomer tong nèka bâdân, para rabu. Sè nomer duwâ' nèka sodrun. Sodrun nèka dâdâ. Sodrun nèka essè Islam. Yashrah sadrahu lil Islam. Dhâddhi, mon orèng maso' Islam, nèka kèng dâdâna èbukka' bi' Allah Ta'ala. Dhâddhi, orèng-orèng sè ta' Islam karo kèng dâdâna bi' Allah Ta'ala ta' èbukka', ètotop pagghun. Sè maksud dâdâ bânnè tolang nèka. Sodrun dâdâ. Nèka sè maksud kennengnganna aghâma. Nèka sè nomer duwâ'. Dhâddhi, nomer tong bâdân, nomer duwâ' nèka sodrun. È dhâlem sadrun panèka para rabu bâdâ nyamana nèka qalbun. Nèka nomer tello'. Qalbun nèka para rabu kennengnganna iman. Dhâddhi sè anyama iman nèka tasdiqun bil qalbi. Ngadhâlemman bân Islam, iman nèka. Kennengnganna ngadhâlemman. Mon bhâdhân nèka para rabu kan ghun parlo akalambhi, parlo èkaès, parlo ngakan, parlo jakèt, parlo kipas. Nèka bhâdhân. Dhâddhi orèng sè odi'in ghun ngurus dâ' remma kalambhi, dâ' remma tang kalambhi, dâ' remma tang kakanan, ghun ngurus bhâdhânna para rabu. Bhâdhân nèka ta' èghibâ mandi duwâ arè nèka bhâjângan bân sapè. Kaulâ toman bâdâ orèng ghilâ ajhuluwaghi tanangan nang tempat macet, kassa sè kenceng macet, èdin Camplong kal tèmor. Apa bâceng ghu ta' masana tolè ka kacèr nèka. Kaca kaloppaè ta' totop, orèng ghilâ ajhuluwaghi tanangan ngala'a tas. Ma' bâceng bâuna orèng ghilâ nèka. Ternyata manossa nèka bâceng. Nèka, mangkana sè ngangghuy Rexona nèka bânnè ajâm manossa. Nèka para rabu. Dhâddhi manossa nèka bâceng. Bâdâ orèng nèka èkoca' khadimul jasad, bâdâ orèng nèka èkoca' khadimul jasad. Napa khadimul jasad? Kaulâ arèkan bhâdhânna malolo. Nyatana ina. Ghu-lagghu dâ' remma sè ghântengnga akaca. La dâpa' ka attas motorra, ghi' èpalè' spionna. Nèka ca'na Kè Khalil Yasin. Para rabu, mon nè'-binè' ghi' patot, kè'-lakè' para rabu cè' pènèddhâ, ya Allah. Mangkana Gus Baha' karo sengko' bân soroban, karo kèng ngajhâri jâ' la bhâdhân malolo, essèna cèthagghâ bhâi urus. Ghun karo cèthak apa? Nèka Gus Baha' ta' ghi. Kadhâng bâdâ orèng nèka bhâdhânna èbungkus dengan gaya-gaya yang bercahaya, tapi ternyata otak dan hatinya gelap gulita. Naudzubillah min dzalik. Mangkana pokok nyarè èlmo nèka, nèra'èn dâlemma bhâi. Tèra' nèka pagghun mamancar kalowar. Nèka para rabu. Jadi jangan jadi khadimul jasad. Jangan hanya badan, tapi roh. Karena yang kembali ke Allah itu, bahkan Sayyid Muhammad bin Alawi nèka è dâlem kètab adhâbu, "Mon bâ'na abhâjâng ta' khusyuk, jârèya padâ bâ'na berri' pabhâthang ka Pangèran." Karena sè èpangadhep bi' bâ'na ghun bhâdhânna malolo, jiwana dâr-nyolodâr ka man-kamman, mèkkèr. Napa mèkkèr, napa mèkkèr, napa? Dhâddhi palèng lowar bhâdhân panèka. Ta' èssè napa bhâdhân nèka, ghun èssè bherrâs. Karena èghâbây dâri bherrâs. Mata bhuto bherrâs. Mon erroh nèka ta' èghâbây dâri alam, mangkana ta' parlo erroh nèka ka alam. Mangkana sè ètanya'aghi lem kobhur nèka bânnè bhâdhân, tapè erroh. Mangkana mon erroh pertanyaan apa? Sapa Pangèranna bâ'na? Ta' tanya ngakan napa sè, bhunten, sè ètompa' napa ta' tadâ' sakalè. Padahal kaulâ bân sampèyan odi' neng dhunnya nèka ta' patè mèkkèr Pangèran, sè èurus bhârâng-bhârâng sè kaangghuy bhâdhân malolo. Nèka sè èkoca' kabulâân bhâdhân. Sodrun nèka kennengnganna Islam, è dâlem sodrun nèka bâdâ qalbun nèka kennengnganna iman, sè dâlemman polè. Dhâddhi èkoca' tasdiqun bil qalbi mon iman panèka. Di dâlemma qalbun nèka para rabu, di lapisan keempat jiwa manusia, Ka'dinto bâdâ sè anyama fuad. Dhâddhi fuad nèka èssèna qalbun. Qalbun nèka bungkossa. Èssèna qalbun nèka nyamana fuad, nèka lapis keempat manusia. Nèka sè bhâkal ètanya'aghi. Kaangghuy apa fuadda bâ'na? Fuad nèka napa èssèna? Èssèna fuad nèka ihsan. Napa ihsan nèka? Kabhâghusân, kabhâghusân. Dhâddhi mon orèng nèka bhâghus, kèng fuadda nèka aèssè kabhâghusân. Dhâddhi bhâkal ètanya'aghi padâ bân mata, èangghuy kaangghuy napa? Padâ bân kopèng, èangghuy kaangghuy napa? La fuad nèka èangghuy kaangghuy napa? Mon bâji' malolo, berarti tadâ' ihsanna è lem fuadda. Padâ bân orèng kafir, è lem qalbuna tadâ' imanna. Padâ bân orèng kafir, neng sodrun nèka tadâ' Islamma. Orèng kafir nèka ghun bhâdhân terros sè èurus. Nèka. Dhâddhi fuad nèka kennengnganna ihsan. Dhâddhi mon sodrun nèka kennengnganna Islam, maka qalbun nèka kennengnganna iman, fuad nèka kennengnganna ihsan. Ta' padâ, Islam, iman, ihsan. Dhâddhi orèng nèka mon la dâpa' ka ihsan nèka bhâghus. Bâdâ orèng nèka Islam, iman. Tapè makè bhârâng haram èkakan, fuadda jhubâ' ghi'. Kan bânnya' malèng nèka iman ka Allah Ta'ala, ta' ghi? Iman. Kan malèng ngoca', "Dhing la andi' ana', dhina ro karo engko', tang ana' rè ta' ollè dhâddhi kadhâng engko'." Berarti nèka pon la bhâghus, Bu, adâ. La sadar. Berarti iman ka Allah Ta'ala. Nèka, ghi' salamet nèka para rabu, kèng mungkin mon bârâ'ân ka kacèr ghi' sassa ghâllu ka dâlem naraka. Nèka para rabu. La Fuad nèka bânnè palèng dâlem, para rabu. Bun dâlem kadhibi', nurani yang paling dalam, lubuk hati yang paling dalam, nèka nyamana ikon. Nèka nyamana ikon. Dhâddhi, ponapa nyamana, lubbun. Essèna lubbun nèka ikon. Essè. Ikon nèka essèna. Mon bâddhâna nèka nyamana lubbun. Dhâddhi bâddhâ sè palèng dâlem dâri ghulâ bân sampèyan nyamana lubbun. Neng Indonesia pas èkoca' lubuk hati yang paling dalam. Dhâddhi èkala' dâri bahasa Arab, lubbun. Lubuk hati yang paling dalam. Napa essèna lubbun? Essèna nèka ikon. Mon lubbunna nèka la èssè ikon, nèka pon la ta' lebur ka bhârâng-bhârâng è lowar. Contona Nabi Yusuf, "Rabbis sijnu ahabbu ilayya." Wahai Allah, wahai Tuhanku, penjara lebih saya cintai dibandingkan di luar hidup penuh fitnah. Dhâddhi, mon la dâpa' ka ikon panèka para rabu, la èssè ikon lubbunna panèka. Nèka la, la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun, ta' parlo napa, kecuali Allah. Nah, mangkana untuk melatih ikon kita, dân kaulâ madâpa'a essèna I'anah juz awal. È dâlem I'anah nèka bâdâ kutipan mon ta' kalèrowa ka'dinto dâri Syekh Abdul Qadir Jilani atau Jailani, wa imma dâri musannif dhibi' asmana Ibnu Hajar Al-Asqalani. Karena tadâ' pembatas neng kalimat nèka, jhâ' ghân dimma kalimat can. Sè jelas, misalnya dâri Al-Asqalani ta' parlo ragu sampèyan, napa polè dâri Syekh Abdul Qadir Jailani ta' parlo ragu. Essèna sapanèka. "Man qala kulla yaumin ba'da sholatis subhi, huwallah, 77 marratan, ra'a barakataha fi dinihi wa dunyahu, wa syahada fi nafsihi asya'a ajibatan." Nèka dahsyat nèka, para. Sapa-sapa orèng sabbhân arè samarèna solat sobbhu, sabbhân arè lho, sabbhân arè, bhân arè. Samarèna solat sobbhu maca huwallah 77 kalè, ra'a barakataha. Dia akan melihat barokahnya fi dinihi, dalam urusan agamana, wa dunyahu, dalam urusan dunyana, wa syahada, dan dia akan menyaksikan di mana? Fi nafsihi, di dalam dirinya sendiri. Apa yang disaksikan? Asya'a ajibatan, pan-bârâmpan parkara sè sangat mengagumkan. Ma' dâ' iyâ, ma' dâ' iyâ. Neng jiwana, neng è dâlem jiwana. Cokop huwallah, 77. Huwallah, huwallah. Lah nèka torè, mokka' ikon, pengurus NU mokka' ikonna. Bukka' lubbunna essèna ikon. Nèka pon mateng nyaman nèka pon para rabu. Huwallah, huwallah, huwallah. Huwallah, huwallah, huwallah. Pon marè sobbhu. Agamana barokah, dunnyana barokah, akan mengalami keajaiban-keajaiban. Masya Allah. I'anah panèka, I'anah juz awal. Bahkan mon bisa, mon bisa, Ki, mon bisa. Nèka, mon bisa, sekali-kali parlo bâk angko, bâk maangko karo, sekali-kali. Asalkan neng tempat sepi, mujarradan, kor ta' abhâreng orèng laèn, fil khalwa mujarradan, nèka cokop Allah, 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 nèka orèng nèka para rabu, hatta yaghliba minhu halun, sampè' ngalèndhi sèttong parkara ka orèng panèka, maka orèng nèka bhâkal menyaksikan nèka, alamul malakut. Alam malakut nèka, alamma malaèkat nèka bhâkal tabukka'. Sè koca' ardun baidha nèka bhâkal paddhâng ka mata atèna, ka ainul basirona. Nèka, dhâddhi malè ta' matan cèthak malolo sè ngatèlaè alam panèka. Dâ' remma kalimatta Allah, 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 dâ' polè. Tapè neng-kennengngan seppè, bi-dhibi'ân. Tapè sampè' mengalami sesuatu. Hatta yaghliba minhu halun. Nèka para rabu. Pas, wa yaqulu bi idznillah kun fayakun. Orèng jârèya mon pas ngoca' kun atas izin Allah, fayakun. Pasti ada. Bâdâ nasè', langsung bâdâ. Makè tadâ'. Alphard, ajurunggut, Bâdâ. Iyâ, ma' ta' bâdâ jhâ' la ta' lebur ka Alphard. Mangkana rèng uli nèka tadâ' sè andi', ta' andi' pas ta' katacèna ka rowa. Mon ghun makan ta' acèna pan-bârâmpan polo kalè cè' bisana. Soghi, langsung soghi. Ma' ta' ngoca', jhâ' la ta' lebur. Sè lebur sabbhân ghi' ta' tabukka', dhing la tabukka'. Wuh, buat apa Alphard? Jhâ' alam malakut akan tadi rèya rè. Masya Allah. Mon samangkèn kan atara keddhâ terro soghi, ta' èngghi? Karena ghi' ta' tabukka'. Dhing la tabukka', pas ta' terro. Biyasana sanèka rumus. Lambâ' ghi' lebur ka cewek, ta' andi' sepeda motor. Dhing la ta' lebur, la ghettor kabbhi, pas mobil terros andi'. Mon pas andi' lambâ' ta' marosak kabbhi. Lambâ' ta' andi' budul, ghi' ngodâ ghi' lebur ka rèng binè'. Dhing la ta' lebur ka rèng binè', budul pas nampes. Orèng èpadhu' nondhu', dhing la ta' lebur. Terros nèka jhân ta' lebur, nèka èbâghi bi' Allah dhing la ta'. Mon ghi' lebur ta' èbâghi. Lik-tabâlik odi' panèka para. Sampèyan nèka èberri' dhing la ta' lebur ka rowa. Bahkan sampèyan mon la ta' lebur sakalè ka sèrana Allah Ta'ala, pas napa'a bhâi nèka èkaandi' bi' sampèyan. Dhâbuna Abu Yazid Al-Bastami, èngghi è dâlem kètab sapanèka, "Man atani munqati'an ilayya," sapa sè ongghu-ongghu ta' lebur ka salaèn engko', ghun lebur ka engko' sèttong, ta' lebur ka apa'a bhâi, nèka bi' Allah Ta'ala ja'altuhu mulkan la yazul. Bi' engko' èparajâ'â kennengnganna salama-lamanya, cengngo' pondhuk, ghi' ta' padâ bân karaja'an, karna karo la ta' lebur ka napa kèyaèna. Ghun lebur ka Allah. Betul-betul munqati'an ilayya. "Wa man atani munqati'an ilayya, ja'altuhu hayatan la yamutu fiha." Sapa sè ongghu-ongghu ta' lebur ka apa'a bhâi, ghun lebur ka engko' sèttong, bi' engko' ta' èpamatèya. Dhâddhi mon bâdâ rèng wali matè, karo sampè' jhâ' sa-sossa, karo ghun ngallè alam. Cengngo' Kè Abdul Hamid bin Isbat, sè morok è Mekka, sèdhâ è Mekka, èbhendhem è Mekka, è Ma'la. Nèka para rabu, bi' Wahabi èbhungkara. Wahabi kan la ta' ken-rèkennan, wali ta' wali la èbhungkar. Teppa' ka astana Kè Hamid, nyorot makè Wahabina. Anapa? Ma' ta' nyorot jhâ' asojud. Ma' bâdâ ma' jhâ' asojud, adhep ka kiblat. Ngètèk tombungnga Wahabi. Burung sè èbhungkara sampè' mangkèn. Kè Maimun la èbhungkara kèya, bungkol, nyorot polè Wahabi. Congkal. Koro. Dhu nyeladar kaman-kaman ku lagu mon noro' sampèyan. "Wa man atani munqati'an ilayya, ja'altu iradati fi iradatihi." Nèka sè pas dahsyat, para rabu. Sapa sè entar ka engko', munqati', ta' lebur ka apa'a bhâi, la cegghâ' la dâri sè laèn engko'. Ghun lebur ka engko'. Nèka, ma' ta' saktè ya rèng wali nèka. Nèka, "Ja'altu iradati fi iradatihi." Apa sè dhâddhi karep jiyâ langsung dhâddhi tang karep kèya. Kè Holil, ya asar la ta', dhuhur la ta' adâ'â kana', ka Kè Hasyim bân ka Habib Yahya ma' kaèna Habib Lutfi di Pekalongan. Mon è Mekka ghi' dhuhur sè tengngana, mayu abhâjâng ka Mekka, ngèrèng kèyaè, "Maddem, maddem, bâdâ è Mekka, bâdâ." Ta' osa adhâbu. Mangkana bâdâ bupati andi' acara terro tao jhâna mènta jimat ka Kè Holil, èberri'in jimat soro pako pas ta' ojhân tello arè. Enjâ' apa jimat Kè Holil, masa èbukka' la nolès Kè Holil ngalaparan bupati rajâ. Ta' ojhân. Jimat ghun pala'an bupati rajâ. Ijâ rèngan ja'altu iradati fi iradatihi, ya Allah Ta'ala. Bânnè kèng karo jhâ' dhâ-tendhem, sampèyan dhâggi' pas aghâbây. Jhâ' ngoca' pala'an ghulâ, sampèyan. Pala'an kalèbunna sanèka. Kènè' padâ. Kèng terros ojhân mon sampèyan sè nyabâ'. Bâdâ malèng, bâdâ orèng kamalèngan malolo, bi' Kè Holil èberri' jimat, èberri'in bâcaan Qoma Zaitun. Ya, sabâ' neng kandhângnga, malèng tèngè co'a, bâdâ orèng jheng-manjheng malolo. Ma' mandhi jimaddhâ kèyaè, masa èbukka' Qoma Zaitun. Napa artèna Zaid jheng-manjheng? Ya bâdâ Zaid kènè' jheng-manjheng ajâgâ sapè. Kèng sè aghâbây Kè Holil, malaèkat karowa. "Ja'altu iradati fi iradatihi." Ghun ngoca' Allah, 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 Allah. Nèka sambung èngghi antara è dâlem kètab I'anah, è dâlem kètab Sirajut Thalibin. Morèddhâ Kè Holil sè ngarang, nyamana Syekh Ihsan Jampes, Kediri. Kètab nèka èghâbây materi kuliah sampè' mangkèn di University Al-Azhar Kairo, Mesir. Sampè' mangkèn. Syarahnya Minhajul Abidin, karya terakhirnya Imam Al-Ghazali. Nèka sayembara syarah terbaik dunia èkennèng ulama Kediri asmana Syekh Ihsan, morèddhâ Kè Holil Bhângkalan, sampè' mangkèn. Dhâddhi orèng sè mondhuk ka Mesir nèka, ka Al-Azhar, ghun entar ngajhi ka Kèyaè Kediri. Mangkana orèng sè ngajhi ka Kediri jangan dianggap bisa dikalahkan yang ngaji di Mesir. Belum tentu, para rabu. Gus Baha nèka tidak pernah ke Timur Tengah, tapi lulusan Timur Tengah semuanya nèka tertunduk pada Gus Baha, semuanya. Itu Gus Baha. Kalau gurunya gimana? Kalau kakeknya gimana? Masya Allah. Mangkana, dhâbuna Kè Mahmud Zubir, na'-kana' sè mondhuk ka Timur Tengah, pulang jangan meremehkan ulama-ulama Indonesia. Kalau diremehkan, akibatnya guru kalian yang akan malu. Bukan kalian, tapi gurunya bahkan. Dan nèka masyarakat nèka ta' paham. Polana sè viral bânnya' ommaddhâ, seakan-akan kèyaè ta' èrèken polana kèyaè nèka ta' agaya. Ma' agaya jhâ' ta' ollè neng kitab Sahih Bukhari. Ta' ollè agaya panèka. أبغض العباد إلى الله من كان ثوبه خيرا من عمله، أي كان ثوبه ثوب الأنبياء وعمله عمل الفاجرين. Orèng sè kalambhina dhin Nabbhi, yangkoy kalakowanna Abu Jahal sè èlakonè, mon kalambhina kalambhina Nabbhi, kèng lakonè dhin Abu Jahal, èduka'ana bi' Allah Ta'ala ngangghuy kalambhina Nabbhi panèka. Mangkana ulama-ulama Indonesia dhârin alèm panèka dhâgghâr ta' agaya. Dhârin alèm dhâgghâr ta' agaya. Orèng nèka mon alèm biyasana fleksibel, santai, sapanèka. Para rabu sami molja. Sè èsanjhâ' neng kètab sè èsanjhâ' pas nèka èdhâbuwâghi, emba'an cokop ngoca' Allah, Allah. Dâ' polè. È dhâlem sèttong kètab ghulâ nemmonè keterangan ibadah sè palèng nyaman nèka ghun ngènga'è Allah. Sambi atana' bisa enca'an, sambi nyopir bisa, sambi alandhu' bisa. Kor jhâ' bârâmpan alandhu' sèttongnga. Dhu nyaman sè kor landhu'an pas ngènga'. Jhâ' ngènga'è è dhâlem jeddhing. Kèng makè ta' ngènga'è sebelum alandhu', usaha ngoca' tako' ngampong iblis. Ana'na tako' dhâddhi dajjal. Karena sè pas dhâddhi dajjal, karena Sam'un nèka è bâkto ajima' binè nèka, dhârin kabhuru dhâgghâr ta' adu'a, adâ' ana'na dhing rembi' dhâddhi dajjal. Du'ana sanèka. Dâ' remma pon ghulâ kaloppaè. Bismillahilladzi. Ta' patè apal ghulâ, Tat, mon ghânèka. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Apal, Tat, bis. Lah, ghânèka, para rabu. Cokop kènga'è. È dhâlem kètab Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi, Tanwirul Qulub. Cokop ngènga'è Allah è dhâlem atè sakalèyan, padâ bân 70 kalè neng colo'. Dhâri kowaddhâ atè. Sakalèyan malolo, Allah sanèka. Ampon nèka, pon. Dhâddhi neng Al-Isra 36, Fuad ghulâ bân panèka nèka èpaènga' bi' Allah Ta'ala, Kè Hasyim Asy'ari maènga' nèka. Dhâddhi, torè, nèka padâ bân sapanèka. Sènga' pengurus NU, yâ, mon adâ' remma'a kodhu tao ka èlmona. Mon ta' tao, yâ ngajhi. Mangkana palèng bhunten ana' ghulâ bân empèyan torè sabâ' ka pondhuk. Ghulâ dâ' nèka-nèka, makè nè'-kènè', makè sakonè', ollèna mondhuk. Ollèna mondhuk karena ghulâ padâ kuliah, ghulâ bahkan aktivis organisasi, enten ghulâ sè dâ' nèka-nèka ollèna dhi pondhuk. Para rabu. Bahkan neng organisasi nèka ghulâ ta' èkaparlo, jhâ' sakènga ta' bisa dâ' nèka. Pagghun barokah dhi pondhuk. Dhi pondhuk. Ghulâ pondhuk nèka para rabu nè'-kènè' ambu ghân kelas 2 aliyah ta' sampè' dhâddhi ustad. Kèng ollèna èlmo bi' ghulâ tèn-latènè dâpa' ka compo' yangku, yangku, yangku. Sapanèka para rabu. Torè, ana' ghulâ bân empèyan sabâ' ka pondhuk. Nèka Al-Isra 36. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Jhâ' sampè' salah paham. Bânnya' orèng salah paham. Napa? Anèlè pondhuk dâri ghedhungnga. Apa mon è pondhuk rowa rombu? Adâ. Hanya di mata pèkkèrra. Bâdâ orèng salah paham. Wah, kalau di sana tidak bisa bahasa Jepang. Kalau di sana bahasa Jepang bisa. Ke sana saja. Ya Allah, antara nyarè bahasa Jepang. Bânnya' salah paham. Kèng ta' nyaman abâ' nèka. Sè pas but-nyebbhudhâ kennengngan-kennengngan. Torè. Ulama lambâ' nèka bânnè ta' bisa cowes ka santrè langsung alèm. Kèyaè Abdul Wahid Gersempal nèka, Alpiyah nèka èpa-500, amit ka Kè Hifni, ta' èparèngaghi, kèng. Bâ, Ibnu Aqil nèka dâri 2000 dâri ghuruna, dâri alfain dhâddhi alfiyah, dhâddhi 1000. Bâdâ è Bhângkalan panèka, santrè Bettèt. Nyamana Kè Abdul Wahid Gersempal. Ngajhi ka Kè Hifni Bettèt. La, ta' osa. Ta' osa mon ca'na ulama lambâ'. Bânnè kèng ta' bisa. Mangkèn osom percepatan ini, percepatan itu. Kèng nèka para rabu tadâ' sè nerrima. Mon lambâ' nèka ulama santa' nerrima. Santa' nerrima. Jangan disepelekan pondok itu, para rabu. Dhâbuna Kè Idris Jauhari Al-Amin, bâkto sambutan, bâkto tausiah, bâkto ka'dinto sambutan natan ghulâ mamangkat santrèna ka Yaman. Dhâbuna Kè Idris, "Ini bukti bahwa pondok pesantren tak bisa disepelekan." Adanya anak ini, bâdâ nèka, mau berangkat ke Mesir, nèka, neng tausiahna Kè Idris Jauhari, Kè Idris Al-Amin nèka, dhâbuna saka'dinto. Adanya anak ini bukti bahwa pondok pesantren itu tak bisa disepelekan. Torè, jhâ' pajhâuwâ ana' ghulâ bân sampèyan dâri pondhuk nèka akhir zaman. Ghulâ sossa bâri' ghulâ nèka ka Jhâbâ, dâpa' ka Sorbhâjâ nèka sorè, nèka dâpa' ka Sorbhâjâ nèka bânnè sorè, malem. Ghulâ mangkat kol 8, nèka bâdâ na'-kana' è kir jhâlân tempat rammè nèka, yom-siyom lakè' binè'. Di tempat umum, nèka musibah. Ghulâ kebetulan maca è lem kètab, tandhâna para' kiamat rèya bhâkal perzinahan rèya terjadi è tengnga lorong tanpa orèng neggur. Dâ' molèna para rabu macet polè è Jhârengè nèka para rabu ajhâlân on-laonan nèka bâdâ na'-kana' binè' nèka ghi' sorè aroghân di attas to'oddhâ, sepeda motor ètongkat dâ' bârâ', toju' mèsong ka mor lao', berarti ka lorong. Dâ' dengan-dengan ka lorong panèka para rabu, bânnya' orèng lèbât, aroghân di attassa, nèka ajhârâkang toju' para rabu, melohong. Musibah mon sadhâjâ, ya Allah, jhân ghulâ musibah. Ghulâ ngajhâr è sakola'an è negri nèka, ghun akacacanga' nèka para rabu. Ghellâ' nèka ghulâ maènga' ka na'-kana'. Jhâ' bi-kabbhiyaghi. Torè, jâgâ keluarga mangkèn nèka para rabu, jâgâ keluarga mangkèn nèka. Èngghi bânnè ta' lebur, kèng rajâ'ân tako'en. Sèra sè ta' lebur ka ghânèka jhâ' manossa. Jhâ' rèng lakè'. Aghun lebur. Kèng sossa ghânèka mon pas èpantellongè. Dhing la marè pas sossa. Pas ren-kiren padâ bân patè' koros karo abâ' la towa. Tango'an ta' sama sossa atè. Ibâdâ, Lè'. Nè' 1% lebur, nè', nè'. Bânnya'an sossana ghulâ, 99. Langsung, "Astagfirullah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Akhir zaman ongghu satèya ca'na ghulâ. Yom-siyom, para rabu. Ghi mon tad-ustad sè bâgiyân tek-ta' ngètek karo atolè para rabu. Abâ'. Mon pas tadâ' sè wa-matowa ca'na ghulâ, wa-matowa makè ta' towa. Ya Allah, sè binè' nyèyom kadâ' para rabu. Jhâ' angen-angen sampèyan. Nèka maksodda ghulâ jhâ' sanèka, dhâggi' pas poko' sampèyan. Bânnè film porno nèka. Tausiah panèka. Musibah ta' èngghi? Musibah. Naudzubillah. Mon ta' ollè barokah. Ollè barokah kamma mon molaè ghi' lembi' karo la. Naudzubillahi min dzalik. Sènga'. Ra Baidawi nèka la arajhi sè mondhuk ka Beddhât samènggu, kèng terro anyama santrè Beddhât samènggu. Pola mè' empèyan mondhuk ka torè bi' ghulâ èpassra'aghina. Kalora. Dhâddhi palèng bhunten ana'. Sè jelas jaminan kasalamadan orèng towa di antarana nèka ana'. Jhâ' ghâs-engghâs nyabâ' ka pondhuk. Pondhuk panèka èngghi tempat-tempat kona panèka mon è tempatna. Molaè dhâri tempat-tempat Banyuanyar Beddhât nèka, bân wa man intasaba ilaihim nèka para rabu. Sè ka'dinto, moghâ-moghâ bisa dhâddhi tausiah sè penting. Para rabu sè molja sè manfaat èngghi. Nèka ghunana apol-kompol neng majelis NU nèka, nèka nga'-maènga' kadhi panèka. Karna kalabân sabâb maca kètab Kiai Hasyim, dâpa' ka panèka para rabu. Ko' bâdâ kasala'an, bhunten kaulâ nyo'on pangapora, salerres namong dhâri Allah, semoga dhâddhi ilmu sè manfaat. Amin. Allahumma amin. Hadanallahu wa iyyakum wa nafa minkum, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.